Oke guys, kita ketinggalan guys ya. Enggak. Mana ya? Yang berburu yang laut. Ada ibu-ibu bawa motor aja.
Guys, gua udah lagi istirahat dulu sebentar guys. Aduh, gua baru nyampe ke daerah Sindang Barang guys ya. Gua baru nyampe ke Sindang Barang. Dan alhamdulillah si motor gua nih, si klasik bebek, si klasik unik nih guys ya. Alhamdulillah. Tadi ada kejadian lucu. Gua sedikit kejar-kejaran sama motor CBR yang full fairing tuh. Dia ngejar, dia mau jatuh. Gua ketahuan dari belakang kan, sengaja sayangnya nggak kerekam. Sayang banget ya. Alhamdulillah ini masih bisa ngejar untuk CBR yang 150 ya. Ini masih spek 125 ya speknya. Alhamdulillah gitu ya bos ya. Oke, buat teman-teman yang baru nemuin channel gue, jangan lupa di like, comment, and subscribe ya bos ya. Di like, comment, and subscribe-nya. Oke, selamat berjumpa lagi. Nanti gue akan melanjutkan perjalanan